アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。7月27日木曜日のダイジェストです。27日の午前中は岡谷教室の片付けをして諏訪教室へ行き、お昼に移動して岡谷教室へ戻って2階の部屋の整理をし、夜に諏訪教室へ戻って買い物と動画編集をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動が、ウォーキングが8102歩、ダイエット、栄養管理、体重測定。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディング。石ゆかりさんのデイリー占いを読みました。ピンク色の愛の才能の行動がフェイスマスク。気象の身だしなみととで誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が整理いっぱいしました。それから薬とサプリメントを飲んで、洗濯物を畳みました。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物と両学長さんの動画を見ました。茶色のリラックスの才能の行動が漫画を読みました。陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が掃除換気浄化、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き。そうですね。はい。水色の才能のところで、パーティーにお呼ばれしているので、その準備をしたので、準備のところにもハートマークを入れておきます。それと、カーテンの洗濯などをしたので、こちらの方のお洗濯、薄橙色のにも入れておきます。今日は何色の才能を集中的に育てたかということで、2階の部屋の模様替えをして水元素、薄橙色、共感力の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の極まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Very good mother eyes method 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail. So please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of Thursday, July 27th.
July 27th, morning, cleaning up Okaya classroom, going to Sua classroom. Noon, go to Okaya classroom, organize the room on the second floor. Evening, Sua classroom, shopping, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So, by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the red passion talent, walking 8,102 steps, diet, nutrition management, weight measurement. So yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, yellow green division talent action, Twitter, Facebook, YouTube, Note, homepage, Amoeba and blogger, Hatena blog, Instagram. So light blue adventure talent action, party preparation, making luggage for moving. Cleaning up Okaya classroom. The action of blue knowledge talent, diary English translation, talent of water element, purple intuition talent action, tarot card reading, Yukari Ishii daily fortune telling, pink love talent action, face mask, getting dressed after waking up, complimenting someone, complimenting myself for loving myself. The action of the light orange empathy talent, laundry, organizing, bathing, medicine supplement, pet making, holding laundry, earth element talent. The action of yoga economic talent, shopping, Ryo University president, YouTube video I watched. So brown reaction talent action comics I read in and your talent action of white purification your talent cleaning ventilation purification prayer to ancestors house praying to the gods face wash and toothbrush. What kind of talent did I intensively raise today? I redecorated the room on the second floor and nurtured that light orange color of the water element and ability to empathize. That's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshima for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of a game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。